Спортсменсем ыйтнипе, хӑй тӑрӑшнипе уҫнӑ маунтинбайк центрӗнче Сергей Сильвестрович Шелтуков паян чи ҫывӑх ҫыннисене пуҫтарчӗ. Юлашки хут. Физкультурӑпа спорт министрӗн чӗри тапма пӑрахнине кура мар ӑна сума суса килнисем чылайӑн. Ҫума-ҫумӑн тӑрса вӑй хунӑ юлташсем, унра тӗрев шыранӑ спортсменсем, вӑл шутра тӗнче шайӗнче те ят-сум илнисем, паян пурте пӗр картара. Вӑл хӑй те ҫапла пулнӑ, пуринпе те пӗр пек, тарават та лӑпкӑ. Пирӗн нумай ыйтусем пулнӑ пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра. Вӑл пӗрмаях хӑйӗн патӗнче йышӑннӑ, эпир пӗрмаях ҫак советра ӗҫлекен пирӗн 13 ҫын пуринпе те вӑл тӗл пулма вӑхӑт тупнӑ. Час-часах тӗл пулнӑ, пире ӑмӑртусене вӑл пӗрмаях ӑсатса янӑ, кӗтсе илнӗ. И вӑхӑт тупнӑ ветерансем валли те. Чунӗпе уҫӑ пулнӑран-ши, яланах ӗҫре ҫуннӑран-ши, йывӑр атлетикӑра туптанӑ ҫирӗплӗхне шаннӑран-ши, 47 ҫултах тискер амак ӑна сыхланнине никам та асӑрхаса юлайман. Питӗ хӑвӑрт чирлесе ӳкрӗ. Эпир ҫак вырӑна ҫӳренӗ правительство членӗсемпе футбол выляма, хоккей выляма. Вот июнь вӑхӑтӗнче вӑл пирӗнпе пӗрле спортпа туслӑ пулнӑ майӑн кашни мероприятине тухса ҫӳретчӗ. Чӑнахах та мӗн пулчӗ? Чирлесе ӳкрӗ. Медицина работниксем пӗтӗм вӑйне хучӗҫ сывлӑхне упраса ҫӑлса хӑварас тесе. Анчах эпир ӑна ҫухатрӑмӑр. Хӑй вара вӑл йывӑрлӑх серепинчен нумай ҫынна туртса кӑларнӑ. Ҫитӗнӳсене сывлӑхпа тӳлесе илекен спортсменсемпе тренерсене те тӑванла, юлташла упрама пӗлнӗ. Ун пек ҫынсем, Сергей Силес пеккисем, вӗсем пирӗн пурнӑҫра пулӑшаҫ тӳсме темле йывӑрлӑхсене, вот, пулӑшаҫ ӗҫре вӑйлӑ, вот, хавхалантараҫ. Вот ҫавсене калама пултарап. Вот йывӑр калама ман, потому что мӗнле сире калас. Карӗ тепӗр мӗне сире лайӑх ҫын. Вот ҫын кӑшӗ никама та лайӑх начарри туман. Вот ҫав самый мӗн. Кама ыйтмастӑн, пурте калаҫ. Сире сӑпайлӑ ҫын пулнӑ. Ҫынсем кайсан та ӗҫӗсем юлаҫҫӗ, вӗсем вара манма памаҫҫӗ. Пурнӑҫра мӗн хаклине.